Good morning jotono. Tini ni simi vlog cheng sani hinai cheng sai tongo tabuk phurungni sini. Ya vlog rok cheng ya duha tapsa yaha kam pailai di halba nogo. Yang olpo solpo nogo kam tang tino arai rai bai sobai selek selek se gyalai. Mama bo amo halai ba bijal ro video ang bo video edit rok khlainai halai mobile view bo. Lai mobile o nai halai se naini bi halba bini swkang mobile se mane omo khlai maya ba naini hinai olpo nai omo khlai maya mobile no. Lai asa bai bo bijal ro halba video rok khlai halba bo bai khlai khlai manya halai bini bai rok khlai sa kya yang kam rok khlai ya lai yang video edit khlai rok onek somoi na halba somoi kaya ai bai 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 khlai sa kya halai tang. Tabuk morning ni mai mui soi tongo. Tini halai mai songya, mai songya jan. Mai mi mairang khle, nong khorok bai halai, guria mairang khle bana. Asin khorok bai halai. Mai mi mairang khle song halai bana song, olpo song chanai tini. Mai songya jat mui olpo songnai, kopi olpo joknai halai. Toktwi bai alu olpo songnai hinai, toktwi bai alu halai rwi tongo. Mai mi songnai hinai, twi tong bwsang sajak nongno phunukna nang tabuk. Naidi yang twi kutuk di ho, mai mi songni bagwi. Yang toktwi bai alu rwi tongo. Mono bo songnai yang mama bo maisani mui kwrwi tapsa bini. Bazar o thangsa gel ba miya toktwi babani alak khumani se. Yang bono bazar ni hinai. Tabuk ma mangra thang alu bai obo soi rwnai diphut ni ta, diphut bai tang bai khe, diphut bai tang bai soi rwnai halai. Diphut aro songya. Diphut bo se mai mi no chanai. Miya sani mai chang tongo po. Mai kwchang no bo chongnai khe. Tabuk halai ang mairung twi karwi tongo, mairung omo mai mi songni bagwi twi kutui tongo halai ba tabuk. Taratari omo mairung twi karwi khwklai rwsinai phile. Naidi bwswk kuphur wng tong, kwbwr kabar kwrwi mai mi pura ekdom kuphur wng tong. Mai mi kwbwr gwnang halai thokya, song chaibo. Kwbwr gwnang no halai one belep se siri chathai mala kwbwr rok kwrwi. Tabuk khwklai khwklai rwsinai. Khwswnwi paiha ang mairung. Omo khwswn mani halai phunukma diya nungno tiya yaha camera khlainai yaha omo khlainai halba kam tangnai halba omo khlai maya bini bai. Tamo kutu halai bwtwi silwi iro piyaj twi ha rajak piyaj opo halai somo olpo rwi rwnai phli kutu gra thopok olpo kutui bwtwi silwi phunwi rwsinai. Kutui tongha, tabuk khe ang bono bwtwi silwi rwsinai phile. Bwtwi silwi, piyaj bai sumrwi phunwi rwsinai. Ekdom kaphai tongha, leba olpo kwlwinai mani bwtwi se, kombo rwjak leba bini bai bwtwi se kwrwi hala olpo tongo bono tophano silchinai hinwi opo besi pilek nai se hinwi. Emni to ang kepilek no chao do, mane mai mi besi sorom sorom khlai songjak khlai chamaya ang. Opo pilek thwr khlai songjak khlai se chama leba bini bai. Bwtwi bo olpo kom khlai silha lai bwtwi bo rwmani lai besi rwlai rwjakya tokna. Olpo kutuk rwjak khlai gam khlai khe khe borok lai olpo, olpo kutuk lai se bwtwi silha lang po. Omo khlai kutuk rwjak khlai olpo ler khlai kutuk rwjak lai. Talai piyaj bai sumrwi kwlwi phunwi rwsinai phile. Mai mi rok opo chani muchung tongha lai ba tini ang tani bo chalai chamaya se ang besi tophano tini lai chani muchung twi tongha lai ba soi chakna hinwi, soi tong phile tabuk. Mai songya tini, mai mi no chai tong sinai hinai. Chadai chamano chamaya siya yang olpo cha halai se oklek cha do ang mai mi no besi chamaya. Ya chani hinai le song tongo tabuk ekdom thik charai to gurjama. Mai tabuk kwlwi phunwi rwsinai. Bo halai toktwi bai alu ani rumani toktwi ni first di khlai lagranai. Alu to monni ler halai ba halai toktwi lai 5 minute rok khlai se mwnwi pi halai ba toktwi lai mwnha. Ekdom phati si tongha mwnwi halai toktwi ni swkang di khlai lagra hanai di khlai tongo ang tabuk. Alu halai aro kusa mwnthwi tongha halai ba mwnha aro olpo ma mwnai phili ma kutuk rwnai bwtwi po karan khlai di khlai nai bono. Alu rok sana maya koi di khlai lai keha moso kwthang bai se songsinai hinai. Mola dikhlai se dikhlai maha, ekdom bwtwi karan ha. Ano dikhlai rwsinai ha. Kopi songnai tong tahla, kopi bai alu sana maya koi sui ready pura khlaijak. Tabuk le mai chasinai ang, kopi jokjak, toktwi bai alu. Lai se mai mi opo laha. Mai mi bisi mane chamaya do ang, lai mai mi chaphano mai masa, lai mai mi olpo khlai laha, okhli rw chai thango lai ba bini bai mai olpo, mai mi olpo khlai laha, lai mai chagana tabuk.